On newspaper la Nation nikulengeza kuti Mgwirizano wa Tonse Alliance utha 2025. Ndiye Malawi mwakumbutsana tikumbukire kuti pokavota mu 2025 chipani china chilichonse chimene chofuna kuti chiwine president chikufunika kuti chipeze mavoti 50% plus 1 of the voting population. Ndiye patakali pano kumene kunoko palibe chipani chimene chikhoza kudzithemba ndikuyima kuti ife timapatoka kuti tipeza mavoti 50% plus 1. Ndiye kumeneko kuoneka kuti akuluakulu ena chipani cha Malawi Congress Party aona kuti move imeneyi yoti asiyane ndi Chilima sitheka. Ndiye Rwara pano akufuna kukoka pang'ono kunena kuti mene achipani cha Malawi Congress Party adapangira treat Chilima pakhala povuta kuti mwina Chilima akhululuke kuti anawonso ayimira limodzi olendo wa 2025 ngati Tonse Alliance. Ndiye Rwara akunena kuti ngati akufuna MCP alole kuti agreement imene alipo pakati pa Chilima ndi Chakwera igwire ntchito kuti mwina Chilimawo achite kukana wokha kuti ine sindiyima. Ndiye tikhale pamodzi kuti timve kuti kodi Rwara akuti bwanji pa nkhani ya mgwirizano wa Chakwera ndi Chilima mu Tonse Alliance komanso pakati pa chipani cha Malawi Congress Party ndi UTM. Tikhale pamodzi pano pa Nyasa VoiceBox. Yeah, once again, the other thing on my daily usual talk. Now you see you guys are that urgent, that MCP. Now you're seeing what is happening. Simwamba unyengeras now. I get so many calls asking me, do you talk to the vice president here, Rwara? Ngatimunga kambe now Rwara, a vice president Banji, Ango Kururuka, Kalipansi, Chakwera. Kuti pa 2025 tione mene boma ninga ganza Chilima Malawians akulaku mene mwampangira mundu chipongwe. The way Malawians of MCP type treated the vice president together with as under the leadership of Chakwera. Who can reverse his decisions? Mene mwamtukwanira Chilima ku Malawi kuna zatu MCP. Mumtukwana kwa bili Chilima. Kumtukwana. Now you're asking me questions. From high-leveled people, akula boma, kumafusa Rwara. Rwara, what do you mean, vice president? What can I do? I don't feel, I'm not in the shoes, I'm in the shoes of the president, the vice president, the way he's been castigated. And the people forget that, when I was very active, in the State House, before Chinakaponda Gaga, I was Chipongwe. Because I'm maintaining my confidentiality. But what the State House people did to me, didn't I wasn't to know Malawi. You never liked anyone to State House. Even COPC, Simkonda Komundu. Because what the State House did to me, this is almost Namenda's zone. And what pains me most is I was in the forefront campaigning for Chakwera. At the time I was campaigning, the people in Pangankazawa, I never knew them. With my titles. I never knew them with my titles. We are campaigning with the few people that I know, whom I've been familiar with. Of course, some are there in State House. Kwa palampa, kwa MCP, maona superluboma. Ndime president kumpoto, meno wabwelera ku Central Region. He had the meeting, I understand. And the meeting, president, it kuita na akula mkona bwanji za vice president. And the akula now, they have agreed. Good things are not okay to the side of the president. The vice president has got a lot of morale than the president. But you can see the morale. So today you are coming again. Who can allow that? Unless the vice president. But as far as I respect the vice president, in the manner the vice president has been treated by MCP members 4 years now in the office, I don't think the South Chilima can reverse his decisions or can lower down himself. Moreover, the MCP people, they are forgetting that this president wakala akupanga akuponderezedwa for some time. DPP inampondereza. 1. Now ikumpondeza ndichani? MCP. So ndi muntu oti akukweza anthu pa udindo kumpondereza. I'm only advising like this. Muntu kamapanga chipongwe kwa nzako. When you people are fighting, wina wake muntu amene wakuthandizana. Simuziwa chimene mulungu anamuika muntu amene uchakuta kuthandizeni mkhale pa mipando.
You have to understand this. You don't know what people exactly, what God did to Chilima, to help Peter Mutharika to be there as president for the first time. To help Chakwera, kukhala pamene paja, under through Tos Alliance, and the agreement between Chakwera and Chilima. That agreement don't undermine it. If you want Chilima to come to your side, MCP, this time if you want to be forgiven by Chilima or God to forgive you, first just abide by the agreement. Chakwera another come office 5 years. Let that one be. Azachite ukaneka Chilima oti ai akuru pitizani kai pang'ono ndipume. Koma not the way I've been treating him. Nobody can rescind his decision. Kuti to certify you people. Never. No one can do that. What I'm trying to say is palibe munthu amene angapange kuti mpaka chinthu chichitike. Kuti mpaka Chilima assistant team anthu ake mwamanga milandu mwamanga munthu isikulowa mkhoti milandu chipwirikiti sata sana mangidwe. We have been saying this, and this is the time whereby my judges panopa ngatapanga favors in zabwekabweka. Just for information, people have lost trust in the judges. The way this case is delaying ya Chilima, the anthu ena milandu yakunokima ikuchita delay. It's nothing. It's nothing. People have lost trust in our justice system. So the more delays have been made in Chilima, the more people are rallying behind the vice president. That's why panopa president Chakwera, Maloto Mwanga, ndikuona hata Chakwera akulira. They want Chilima to be closer to him, and the people, MCP people, must start respecting Chilima. But that's too late. 3 years, 4 years in office, mwampanga muntu, downplay the person, mwamunyoza muntu, kantaka katari kwambiri. And today, what you want is mufuna Chilima. Now, assistant team chacha, anamkweza ntima kuti ukwele ndani. So, you must understand, you Malawians, when we talk about politics of the day. You see the president, the vice president is being sidelined by MCP members. I mean, I'll get a full room Chilima and so go to throw him bomb. Today, you have turned tables around against him. So you must be very cautious. You must be very reasonable people when you talk about tikamana kwanda tizimeti kuyankhula pasi. Mundu mwampangira nkhaza nthawi yayitali kwambiri. And today you want him back to you. That can't happen. Let that agreement be there. Agreement ya Chilima ayime 2025. Azachite ukana yeka kuti asindima because the president ayendesa bwino zinthu. Kwamene mwamtukira mwamtukana Chilima. No one can take you seriously. Thank you.